Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi servis si cantik Itul. Bagian karburator dibersihkan agar lebih kencang bersama Mas Eri Toga. Ini 70 basic Supra Fitnyo. Sempur. Tergantung deskripsinya. Tergantung deskripsinya. Udah Pak 500 lah. Masih ke Masih parah lah. Pak sikat bayi bisa daftar. Saya bukan. Berapa boleh tapi nyaman kita jual. Iya, kalau kita kabayi punya bawa apa? Coba dikendem. Suka kabayi deh kok. Bikin dulu. Video tuh jual dulu. Ya. Nih, di muncul ada tahu sadar kakak. Nah, benar benar buka baut, buka yang bening, nah, keren mo. Benar tek gobot, benar tek goblik. Servis karburator. Andang larat dari Karburator biar tambah kencang. Ini 70 200 cc. Oh, Pak ada ban mobil. 200 sisi depan ngepur. Tak ada yang ngejek-ngejek. Dua seket lah betul. 125 deh. 125 cc. Selesai jangan sampai di. Pwede kong gina pa na. Say, say.
kaju ya po na na. Ini sepeda na betul ang narasa. Murid. Tatang siguro. Oh, tampil sa dia acara makan-makan beria. Cikun. Tadi sejak. Kita di Indonesia yang ini ano mo. Dites na. Ano naman siya mo rin matatang dito. Ano na ba? Saya pina, kaya saya ba doon? Kini saya. Apa? Ada apa? Tidak pina, pergi ke lahat pergi. Ay, pa. Kini ya. Udah mantap.